Amen. Na mabɔ saa no eye wòna kpekpeɖeŋu nasu asiwò. Junior Bank akpe. Ameawo katã na sasa Women Council, Men Fellowship, kekeke wo hã ƒo ɖe zã ya me. Yi katã hafi míake ɖe ɣli ƒe gbedodoɖa sesẽ. Hafi míado gbe ɖa, míaƒe dzi nanye Mawu kpɔla, Mawu ɖila kple Mawu nyateƒetɔ le Amen. Ɛfo mí katã míegbe do ge ɖa fifia ɖe ɣeyiɣi vevi me míele ɖe Ghana dukɔ ta. Dukɔ ya mele eɖokui si o. Mí katã míenya be dukɔ yi me nyagblɔɖilawo mele o. Dukɔ ma etsi avu. Gake Ghana dukɔ avɔ aɖe le abe ɖe wòle eɖokui si ene. Ya ta míwo abe gbedoɖatɔwo enea, nu ɖoɖoe míawɔ. Eƒe xoxoa yina nuwu ge. Eya ta ele be míafa avi na Mawu wɔla be gbɔgbɔ ɖe dzidzim be yeava tre ɖe dukɔ ya me yi ke nye ŋunyɔ ƒe agbenɔnɔ yi ke ezãtɔ yiwo ewɔe míesea míekpɔ be ehe dziku vɛ ale gbegbe be Mawu na edzo dza tso dziƒo eva tsrɔ̃ dukɔ ya. Dukɔ mae nye dukɔ ka? Míenyi nyuie fine Sodom kple Gomora. Abe enɔnɔme ma yi ke nye ŋutsu kple ŋutsu ƒe dɔdɔ, nyɔnu kple nyɔnu ƒe dɔdɔ yi ke nye ŋunyɔ ƒe agbea wodzidzi be yewoatre ɖe dukɔ ya me. Ke nu ka ta? Ɖe galɔlɔ̃ ta. Woyɔ woayɔ ga gbogbo aɖe kpɔ be yewoaxe na mi ne mialɔ̃ faa aɖe mɔ be yewoana gbɔgbɔ ma nava tre ɖe dukɔ ya me. Evɔ wogblɔ be Ghana dukɔ enye Mawu yɔha sesẽ aɖewo dometɔ ɖeka. Eya ta míaʋli vevie be míganɔ dukɔ ya me abe Mawu ƒe ame tiatiawo ene be eyi Abosam ƒe egbea nava ɖu mía dzi. Eya ta meɖe kuku míatso ɖe tsitrenu aɖe kuku na wɔla be ao enya ya míexɔ o. Le sia ne ega nabia ŋu ne dukplɔlawo kple ŋutimewo hã nete fi ɖe eme megana woada asi gbalẽa te gbeɖegbeɖe o. Elabe ne va dzɔ aleka mía viwoe fu kpe ge elabe wotra ge ɖe nususuwo me. Ɖevi siwo katã woatsi ɖo afia ɖaa, oo wonye ŋutsu. Ava nye efuɖelawo yi ke nye hlɔ̃dodo yi ta míafa avi na Mawu be gbɔgbɔ ma mí medzi o. Ne to mɔe keŋkeŋkeŋkeŋ le dukɔ me, wòto mɔe le xexea me. Alea ko wòwɔe be míese be ŋutsu kple ŋutsuwo woyina wo nɔewo ɖe ge le dukɔ aɖe me ko. O gbemakpea, o Mawu ƒe dziku efla ale wòna edzo va ze gbedoxɔ ma dzi efie exɔ bliboa katã kple emenɔlawo katã. O wɔnɔ ƒe ŋusẽ tɔnyenye dem anɔ fiafiam kabakabakaba meganɔ lalam fũu o. Nenɔ hem ɖe go kabakaba ne agbetɔ navɔ̃e ne ne vɔvɔ̃ eƒe ŋkɔ ŋu be amegbetɔ nanya be yeme yele eɖokui dzi gake yemenye yeɖokui tɔ o. Meɖe kuku meɖe gɔme. Sɛdeɛ me ne wo mmienu nim no, yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛde ɔman a yɛwɔ mu ahyɛ wɔ no Awurade nsa. Ɔman no ɛnantew ɛkɔ baabi. Ɔman a odiifo nnim no, ɔman no ɛbɔ asesa. Nanso ɔman a me ne wo mmienu wɔ mu no, yɛ mpanimfoɔ no adwene sɛ wɔn ano wɔn de wɔn ho, wɔn nnim sɛ obi ɛna de wɔn man no. Ɛno nti nea wɔn pɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ. Sese nea aba ne sɛ mmaa ne mmaa ho nkitahodie ne mmarima ne mmarima ho nkitahodie. Yɛde ho sika abasobɔdeɛ kɛseɛ bɛba sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛgye saa nhyehyɛe no ato. Sɛnea me ne wo mmienu nim no, yɛyɛ wɔn a yɛ wɔn bɔ mpaeɛ ma wɔn no Awurade. So Ghana man no yɛ Kristo man, Kristofoɔ agye ntentema kɛse wɔ ɔman no mu. Nti yɛtena ase komm ɛma ma saa nhyehyɛe bɔne yi bɛgye tini wɔ ɔman no mu a, me ne wo mmienu na yɛbɛbrɛ. Ɛno nti yɛbɛtoto asrɛ wɔn no Awurade sɛ wɔnhu yɛn mmɔbɔ. Sɛ ɛba ne saa a, Mmɔfra nkumankuma a wɔn wɔ asuapɔn so tikya n'ase akɔdu ne yɛdididi so no, wɔn bɛhyɛ aseɛ ayeyɛ saa su ne ban yi na eduadua mmɔfra no. Mmɔfra no daakye ɛna wɔn de ba abɛto asese mu. Mmɔfra yi bɛyɛ nyinsɛn, wɔn bɛyi nyinsɛn agu ayɛ nneɛma ahorow pii a ɛnsɔ wɔ no Awurade ani, ɛbɛyɛ atantandeɛ. Wɔ sɛnea me ne wo mmienu nim no, ɔman bi ɛyɛ bi saa. Ɔno Awurade abufuhyew ɛbaa saa ɔman no so. Ɛno ne Sodom ne Gomora. Ɔde gya ɛbɛhyee ɔman no. Yɛbɛtoto asrɛ wɔ no Awurade. So ɛmfa ho ne sɛnea sika no bɛdɔɔso ne sɛnea ɛbɛbere ani, ɛbɛbere wɔn ani a wɔn nwe nkyirimma ho, na wɔn bɛgye saa sika no, ɔman mpanyinfoɔ ne wɔn a wɔne wɔn bu ɔman no nyinara, ɔno Awurade nyi ne ho adi nkyerɛ wɔn, ɔmma wɔn hu sɛ wɔno Awurade ne wɔn Nyame. A yɛtee sɛ a ɔman bi mu a ɔbarima ne barima kɔ akɔwale wɔn ho, Awurade abufuhyew sɔree, ma gya bɛtɔɔ dan no mu. Ɛhyee dan no ne emu nnipa nyinara. Yɛbɛtoto asrɛ wɔ no Awurade sɛ ɔmma ne nan nyɛ ntiatia saa nneɛma bi sisisisi, sɛnea ɛbɛyɛ a nnipa de esuro ne obuo ne nidie bɛma ɔno Awurade, sɛnea ɛbɛyɛ a ehu a ɛwɔ ɔno Awurade mu no, nnipa bɛhu no wɔ esuro, na nea ɔno Awurade mpɛ no, nnipa bɛyɛ. Me ne wo mmienu nyinaa bɛsɔre agyina hɔ ɛ, ne abɔ saa mpaeɛ yi mu ɔden ama ɔno Awurade, sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛtie ɛ, ɔbɛma ne nsa so atɔ yɛn man no so, na saa su ne ɛban no ɛmma mpo n'aba bɛkyinkyɛn yɛn ɔman no. Never Enu nyuie si yewɔ na ameyibɔ yigba eya ta ele ŋu biam na ayevuwo Yehowa. Nɔnɔme ma tututue le dodo fifi lae. Yehowa mi ɖe kuku na be nala vu ɖokui o. Ghana dukɔ ƒe nunave le ŋu. Yehowa miawo nye ameyibɔ nyigba. Wole tete ɖe to dim be yewoate mi ɖe to. Woɖoe be mia dome ne gblẽ. Yehowa ye ɖe kuku na wò. Haɖe Kristo ta. Natsɔ vɔ̃ ɖe sia ɖe nake. Ena mínya be ɖe míaƒe dukplɔla aɖewo woadze wo yome. Ke ame siwo malɔ̃ o la woatrɔ tu ƒe nu ana woatrɔ tu ƒe nu aɖo ɖe wo nɔviwo gbɔ anɔ wo nɔviwo wu. Yehowa míele kuku ɖem na wò. Ge ɖe me na mí. Yehowa ge ɖe me na mí. Yehowa ge ɖe me na mí. Ena ɖe dukɔ ɖe Ghana dukɔ. Kpɔ ame sia ame na wo dzi. Yehowa megaɖi míaƒe vodadawo nu o lo. Ena míenya le wo nya me be ɖe yeawɔ nu ne mí. Yi maɖi míaƒe vodadawo nu ke boŋ le yiƒe ŋkɔ ŋuti kɔkɔ ta. Eya ta míebia le zã sia me be nàkɔ ɖokuiwo ŋu. Na wò amenuveve naɖiɖi. Be míaƒe dukplɔlawo magaxɔ nu gbegblẽ ke ade mɔ o. Yehowa, trɔ woƒe dziwo ɖe wò nyawo ŋu. Elabena Mawu vɔ̃ dukɔ ye nye Ghana dukɔ. Wɔ esia na míakafu wò to Kristo dzi. Amen. Amen. Yehowa, míegale akpe dam na wò le wò Ghana dukɔ la ta. Wòe le dukɔ ya kplɔm le ɣeyiɣiwo kple gaƒoƒowo me. Eya ta míbe bubu kple kafukafu ye dze na wò ɖaa tegbee. Ke Yehowa, amenuvela dɔmenyotɔ, míegagbugbɔ le kukuɖeɖe tsɔ na wò be wò ŋutɔ wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe asi natsɔ dukɔwo dzi eye nàɖe dukɔ le gbegblẽwo me. Yehowa, ne ke ɖe dukɔwo me, kpɔ nu gbegblẽ yiwo katã le dukɔ me ɖa. Mía viwo dze aɖu, mía viwo zu nu gbegblẽwo, zu bɔla. O Yehowa, míeɖe kuku na wò be wò asi netsɔ ɖe dukɔ ŋu kaba eye nàɖe dukɔ le gbegblẽwo me. Yehowa, amenuvela dɔmenyotɔ, ametakpɔla kple dziɖula gãe nènye. Eya ta míeɖe kuku na wò be ne nàtrɔ wò dzi ɖe dukɔa ŋuti. Trɔ dukɔ, trɔ wò dzi ɖe wò Ghana dukɔa ŋuti eye nàɖe dukɔ le aboyo me. Yehowa, ɖe dukɔ le aboyo me eye nàna ŋutifafa ƒe lɔlɔ̃, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetse nyuietɔ ma, eyi nèkpɔ ɖo dukɔ ya gɔme anyia, naxɔ zi ɖe dukɔ blibo la katã dzi, nàna ŋutifafa nava dukɔ me, be míakpɔ xɔxɔ kple amenuveve gã ma tso gbɔwòe. Yehowa, esiwo míenya gblɔ na wò, esiwo kpɔtɔ nàkɔe kpe ɖe eŋuti, nàwɔ wò lɔlɔ̃nu na mí, yi na mí to Viwò Kristo, Avuléla gã ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Bubu de ge o, ke boŋ wò ŋkɔ kɔkɔe la nue. Eya ta gaƒoƒo vevia ma, wò dukɔ le tsitre ɖe ŋkuwò me, eye hele koko ƒom na wò be enya dzɔdzɔ ye le yame le Ghana dukɔ mea, enye nya sesẽ. Míeɖe kuku vevie be nanye be nakpɔ wò dɔlawo ƒe nuƒeme be dukɔ ya metsi godome o, gayi dɔla akuakue nèkplɔ va to dukɔ ya me, eye wòbɔbɔ ɖokui na wò wò dɔ emotetitɔe ƒe gbogbo. Eya ta míeɖe kuku, mègaɖe asi mía ŋu míage ɖe gbɔgbɔ vɔ̃ ya ƒe asi me o. Ɖe mí, vevietɔ mía viwo, mía viwo me naneke nyam o. Oo, ɔ, nu ko srɔ̃m wole. Edzidzɔ kpɔ ge le eŋuti be yewo nu srɔ̃m, evɔ henye gbegblẽ, enye dziku, eye le gbɔwò. Eye ne dziku ya va yi dzi ne woʋu ŋkɔ, ye ne dukɔ ya tsrɔ̃ ge, oo, ƒe nu ƒe Mawu, ne tsrɔ̃ mi afika yi ge miala? Eya ta míeɖe kuku no zã ya me, eye nya gbegblẽ ya ne yi kple ƒe xoxoa, enya ya ne yi kple ƒe xoxoa, ale ƒe yeye yi ke ne míakplɔ ge age ɖe emea, oo, míase nya nyuiwo sɔŋ, nya gbegblẽ yɔ, oo, míedzi be míasi o, eya ta míeli do no zã ya me be nàkpɔ mía nu ƒe, míakpɔ míaƒe nublanui, menye míawo ŋue o la, menye míawo ŋu nèbubu de gee o. Mègaɖi míaƒe dzidadawo o, tso vɔ̃wo ke, ale nànye kɔ akpɔ wò dɔla kɔkɔe dɔlawo ƒe nuƒe me o, eye nàxɔ na mí, Mawu Wɔla. Nya kewo míanya gblɔ na wò, enya sia nya le nyanya na wo xoxoxo. Ne èle takpekpe, sewɔtakpekpea be yewoata asigbalẽ ya ta, nàtɔ do woƒe susuwo, womegabu eŋuti gɔ̃ hã be enye nya yewoade asi ete o. Abosam mete nu ʋli ge kple wò, Yehowa. Abosam mete nu ʋli ge kple wò ŋutɔ o. Eya ta míeʋãm na wò zã ya me be nàgbɔ wo ŋkɔ ŋuti. Fofo, míeɖe kuku gbɔ wo ŋkɔ ŋuti be nya gbegblẽ ya nayi atso afi yi woyia, afi yi wotso atrɔ yi, eye xexeame ƒe dzogoe eneawo katã hã. Enya ya medze kura be wòanɔ ɖiɖim le xexea me o. Eya ta alee nètsrɔ̃ dukɔ ma eye kple eƒe gbedoxɔwo katã. Míeɖe kuku vevie be, ɖe ɖokuiwò le afia amegbetɔ ƒomea katã, elabena wò asinudɔwɔwɔwo míenye. Ne nɔnɔme ya nava ɖe, nya ka gblɔm wole na wò? Meɖe negblɔ be míyi míadzi abe ƒutake enea? Míasɔ gbɔ abe ƒutake enea? Ke ne amegbetɔviwo va nuwo egbo trɔm enuwo ɖe, oo, ɖe nàzi kpi akpɔ woa? Wò ŋusẽ zikpui dzi ale nàtso nàxɔ na mí bena o mía viwo nakpɔ gbɔdzoe, mía dzilawo hã míaƒe dziwo nadze me. Míebia ya wò ɖokuibɔbɔtɔe be nàwɔ na mí bena míatsɔ nuku kafukafu dodo ɖe dzi ana to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Amen. Amen. Be mía vi ŋutsuvi ɖeka eyi ɖe National Service wɔ ge le Ghana ƒe dɔwɔƒe gãwo dometɔ ɖeka, company gãwo dometɔ ɖeka. Afi yi woyina National Service awɔ ge la, mía edɔmegã ɖeka va hiã tsime ŋutsuvi. Efia be gbedodoɖa yi hamedada ra tu eva na wɔ fifia ye nye ma. Ŋutsu va hiã tsime mía vi ɖekakpui elabe edze ɖeka ta edzi be yeanɔ dɔdɔm kpakpli. Evɔ enye se be womagawɔ nua eya ta ezã ya ma ne mía vi ma ta ʋli ɖe ame yiwo katã wotrɔna ko yakatsɔ wotsina nu gã. Ne nua ƒe gaƒoƒo mede o, wogena ɖe tetekpɔ sesẽ kple xaxawo me. Eya ta míaɖe kuku na Yehowa be ale be xɔ sesẽa megana ɖevia nato nu gã wòdze gbɔgbɔ vɔ̃ ya ƒe asi me. Ame yiwo katã hetɔ fu ɖem nam le dɔwɔƒe gãwo, nyɔnuwo hã, wo nɔvi nyɔnuwo nɔ wo dzi nenema ke ŋutsuwo hã. Eya ta míawɔ kpokpokpokpo sesĩe zã ya me ɖe gbɔgbɔ vɔ̃ ya ta abe ale yi hamedada ɖea kuku na mí nɔewo ko ene. Le yi me míeha dzidzia gbɔgblɔwo ŋutɔ, Aƒetɔ la le xɔm gbɔgblɔwo ŋutɔ ma, míaƒe hamedada DSP Rosemary ye wona nya maɖiʋɔ sia ade ɖe eme na mí. Saa mpaeɛ a yɛbɔɔ yɛ ɛyɛ mpaeɛ a emu ɔden na emu edu so ɛwɔ sɛ yɛbɔ. Esiane sɛ yɛ abofra baako a wɔawie suapɔn a ɔkɔyɛ ne service. Bea a wɔkɔ akɔyɛ adwumakuo kɛseɛ bi no, panin a ɔda adwuma no ano hu abofra a ɔyɛ abaamuwa no, panin no se abofra no pɛ. A abofra no nso nim sɛ ɛyɛ mmara a ɛno Awurade ɛko tia. Ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛde mmofra no nyinaa hyɛ wɔn Awurade nsa. Wɔn a wɔn ani atwa wɔn ani ntɔn, wɔn pa ade kɛseɛ, ɛpa ahonyade pɛ nneɛma ahoroɔ no, wɔn de wɔn ho bɛkɔ akɔdua saa nneɛma no. Yɛbɛtoto ahyɛ wɔn no Awurade sɛ wɔbɛhu mmofra mmɔbɔ. Sɛnea yɛasafo maame panyin ɛma yɛdi kan bɔɔ saa mpaeɛ no, etu mmofra no hyɛ wɔn no Awurade nsa no. Sɛnea bia ɔno Awurade bɛhu nkɔlaa yi mmɔbɔ. Sɛnea bia wɔn nyinaa ɔbɛyi wɔn afi saa awutika mu. Mmarima ne mmarima a wɔn so wɔn nuanom mmarima pɛ hu sɛ wɔn ho ɔfɛ, wɔn yɛ kama, wɔn so wɔn pɛ. Ɛna mmaa nso a wɔn so wɔn nuanom mmaa nso pɛ, ɛno nso ɛwɔ hɔ. Yɛbɛtoto ahyɛ wɔn Awurade. Sɛ ɔnyi mmofra fi saa honhom no nyinaa mu ɛ. Na ɔnyi ade kɛseɛ pɛ, anaasɛ m'ani atwa m'ani ntɔ me pɛ ne mu ɔdodo, ɔnyi saa honhom no so mfi abɔfra mu. Zɔzɔm ŋuti. O Wɔla, míegatsi yi ke. Eya. Ke míele va ekplɔ ƒe nya fifia enye. Eya ta míele kuku ɖem na wò ɖe mía nɔvi ya ta kple ɖekakpui kple ɖetugbiwo katãkatãkatã le Nyaɖeɖefia hama me. Yehowa Mawu, nuwɔna ya enye ŋunyɔ le ŋkuwò me. Eya ta míekpɔ mía nɔvi ya de asiwò me. Wɔla, ɖe kuku na wo be wò ŋuʋaʋã ƒe dzo neʋe nu ɖe ɖevi ya nu. Fi sia fi wòdo ɖoa, Yehowa nanye kpɔtɔtɔ anɔ ŋu. Eye mebia wo kukuɖeɖetɔe be nukeklẽ ƒe gbɔgbɔ meganɔ eme o, be woava yi ƒle ge kple ega alo naneke wòage ɖe tetekpɔ ya me o. Eo mebia wò kukuɖeɖetɔe be amegã yi ke le nu ya wɔma, edzɔ nenema ɖe wotsɔna dɔwɔlawo ɖe edzo dzi. Eya ta mebia wò kukuɖeɖetɔe be nàkɔ wò lɔ dzi eye wònye viwò wònye wò dzesi le ŋgɔnu nɛ ʋĩi. Yeɖe kuku na wò be ɖe ɖokuiwò ɖe go eye to eya dzia amegã ya tɔ nakpɔ tɔtrɔ eye wònye be ao nuwɔna enye ŋunyɔ le Mawu Yehowa ƒe ŋkume. Eya ta ye ŋutɔ anatrɔ ava zu enufiala le nu ya ŋuti. Nenemae míetso mía vi ɖekakpui kple ɖetugbiwo katã de asiwò me. Yehowa Mawu naɖe wò le tetekpɔ sesẽ ya me, elabe enu ya enye nu ele dzɔdzɔm le dukɔ ya me ale gbegbe. Amewo le ame blem mɔwo ŋuti tom vovovo le ɖeviawo blem. Eya ta de dzesi mía viwo. Yehowa de dzesi mía viwo eye nànya akpoxɔnu gã kple tɔgbuitɔ na wo be woanye vi lɔlɔ̃ na wò le Kristo Yesu ta. Amen. Meɖe kuku míayi dzi míe gbedodoɖa wɔ ge tso fuléle, dzrehehewo, ŋutilãme ƒe kutsetsewo eye woke ƒo kpe ɖe mía me. Nɔvi kple nɔvi wole zi dzi, wome nu ƒom na wo nɔewo o. Edzrewo, masɔmasɔwo, ne nuwɔna yawo wole mía dome gbɔgbɔ kɔkɔe hã maxɔ nyuiɔ ɖe míaƒe dziwo o. Elabe ne elé fu nɔvi o eye wòdi gbɔ mekɔ o, mete gbe do ge ɖa o. Eya ta egbea míeya asinukpɔkpɔ esu mía si be míaƒo kuku ɖe Yehowa. Ne le zi dzi afia, ye ame aɖe ƒe nu le dɔme na wò, ame aɖe ƒe nu dɔme vem na wò, mekuku ɖe be le gaƒoƒo ya mea, nàwɔ kaba nàɖe kuku ɖe Yehowa. Eye ne nya to kɔa, nàyi amea gbɔ be yegage ɖe exɔ yeye me. Eya ta nu ɖe sia ɖe yi ke wòwɔ ɖe ye ŋu yi ke nye vevesese le yeƒe dzi dzia, yetsɔe kee. Ya ta yi hã netsɔ ye tɔwo ke ye kple susu ya be míazɔ xɔ yeyea me kple dzimekɔkɔ, ne míazu ablɔɖeviwo, eye nu sia nu yi míahiã míedze klo ebia Yehowa awɔe na mí. Elabe Biblia na míenya be ne èdze klo gbe dom ɖa ye ame aɖe ƒe nu le dzi me na wòa, nàtso nàyi nàka wò ɖeka kpakplii hafi nàtrɔ gbɔ va nàva yi gbedodoɖa dzi. Eya ta mekuku ɖem be mí katã míatsi tre tsi ge fifia awɔ gbedodoɖa seselelãmetɔe ɖe nuwɔna yawo ta. Edzewo, masɔmasɔwo, gbemadzegbedziwo katã ele mía domea? Yehowa nekpɔ nublanui na mí. Wɔ ɖe ɖe sia ɖe ɖa ne ƒe mía nu míege ɖe xɔ yeye me o. Míage ɖe eme kple agbe yeye, kple nɔnɔme yeye, kple nunyonamewo sɔŋ. Meɖe kuku míanɔ atsitre eye míadzi ha ya. Yɛbɛbɔ mpaeɛ wɔ saa nnoɔma yi ho, akayerɛw ne ɛtan. Wo ne wo nua te agua baako so, wotan no, na wobɛyɛ dɛ abɔ mpaeɛ a wɔno Awurade bɛtie. Ɛyɛ sɛ Honhom Kronkron ne yɛn mfa no bi. Honam mu nnwuma ne saa nnoɔma yi. Ɛno nti yɛn nyinaa yɛbɛbɔ mmɔden agyina hɔ abɔ mpaeɛ atoto asrɛ wɔno Awurade. Twerɛsɛm no ma yɛnya yɛn ho nteaseɛ sɛ, sɛ wode adeɛ drɔdrɔ na sɛ asɛm wɔ wo ne obi ntam a, Ɛwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden na oyi fi hɔ ansa na. Ɛno nti, yɛbɛbɔ mpaeɛ. Sɛ onua no wɔ wo nkyɛn ha, anaasɛ ɔnni wo nkyɛn ha a, bɔ mpaeɛ gu ɔno nti so srɛ wɔ ɔno Awurade na fa kyɛ. Wode kyɛ no a, adeɛ kye a kɔ no hɔ, ka kyerɛ no, Onua, nea woyɛɛ me ni a ɛyɛ me ya wɔ m'akoma mu ni, mede akyɛ wo. Nea me nso mafom wo biara, wo nso fa kyɛ me. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Honhom Kronkron bɛnya kwan abɛtena yɛn mu ɛ. Na sɛ wowura so na wohia biribi fi ɔno Awurade nkyɛn na wofrɛ no a, Watie wo sufrɛ, na nea wobisaa no, wayɛ ama wo. Nti yɛn nyinaa yɛbɛgyina hɔ, yɛbɔ saa mpaeɛ yi a ɛmu ɔden de ato dwom no awie mpaeɛ. Edziwo to vo ɖe mía nɔewo ŋu. Míele kuku ɖem na wò be tsɔ dzidadawo katã nàtrɔ akɔkpɔ ke. Míele kuku ɖem na wò be tsɔ egbe dzia be nuƒe Mawu ve mía nu eye míaƒe dziwo nawɔ ɖeka be ne mí ƒo nu na wo ɖi. Míaƒe gbewo nate gbɔ le dziƒo. Wò na mí to Viwò lɔlɔ̃ Yesu Kristo, Aƒela gã la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ale nève mía nu, míegale ŋkuwòme gaƒoƒoe maƒe akpe ɖe ta, ke míele ŋkuwòme le biam tso asiwò me be nàna lɔlɔ̃, ɖekawɔwɔ, ŋutifafa yi ke ku le mía mea, nàna be wòatrɔ gbɔ. Ke gbɔgbɔ vɔ̃ ma yi ke nye dzibibi, nuʋaʋã, kelélé kple bubuawo katã nàna be egbea kea, wo katã woaʋu ado go le mía me, eye nàna be ɖekawɔwɔ, lɔlɔ̃, ŋutifafa, asikplakɔname nyuiawo ƒe gbɔgbɔ ma naɖo mí abe ale dze ɖo na nui ene. Míeɖe kuku nàtsɔ dzidadawo katã nàke mí, eye nàwɔe na mí geɖe wu ale si ke míenya bia o, to mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔvinyewo ƒe gbe ŋua, míele kuku ɖem na wò be ketɔ vɔ̃ɖi ƒe ku yi ne wòva ɖe mía dome enye ekelele, efuléle vivivo. Míeɖe kuku na wò be egbe ke nànye gbɔgbɔ ya ɖa le mía dome. Yehowa nye gbɔgbɔ ya ɖa le mía dome. Yehowa nye gbɔgbɔ ya ɖa le mía dome. Elabe míeɖe kuku, míetia wò gbɔgbɔ kɔkɔe be wòade ha kpakple mí le Eya ta ne gbɔgbɔ ya le mía mea, made mía dzi kura o. Eya ta na míanye tsɔtsɔketɔwo. Mía nɔvi trɔ gbɔgbɔ ɖe afɔ dzie, míaƒe afɔ dzia, míaɖi akaba agblɔe nɛ ɖe lɔlɔ̃ me. O, míele wɔ menye o. Eya na ƒo ɖokuia dze sii. Eya ta míeɖe kuku na wò be eƒe kekɔwo ya neto kple enu manyomanyo yawo katã, neto kple gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ya, eye nàto lɔlɔ̃ ƒe ke aƒo ɖe mía me. Míakple asi kɔ ɖe mía nɔewo, anɔ anyi dadavitɔe. Yawo katã yi le Yesu Kristo avuléla ƒe ŋkɔ ta. Amen. Amen. Mía nɔewo ŋu ma medze be gbɔgbɔ vɔ̃ɖi nye fuléle na wɔm le mía me. Nɔviwo, ale wokple míezɔe tɔ fia eye akpedada nanɔ dzime le nɔviwo nu. Ekema fuléle ma tso ame nu ve tɔme le numadzemadze kpɔkpɔ le ame nɔvi ŋuti aɖa le mía me geɖe. Míeda akpe le míaƒe hamedada ESP ɖe gbedodoɖa kɔsia ta eɖe to míese be Yehowa si eye eɖeɖe ɖa le mía me hã. Ɛyɛ nokware a asomdwoe nnim sɛ wode obuo ne yiyie ma wo nua a, wontan no wɔ w'akoma mu. Saa wɔtan no, anintan, akayɔ ne kusuku, saa honhom no mmoa. Sɛ wohu sɛnea wo nua som bo a, wontan no wɔ w'akoma mu, wode saa obuo no bɛma no. Ɛyɛ nokware a asomdwoe nnim. Megye di sɛ mpae a yɛbɔeɛ yi, ɔno Awurade atie, ɔbɛyi saa honhom no afiri yɛn mu. Yɛasafo maame panyin ESP yɛda wo ase, wo Awurade ankasa nhyira. Na bo ami ɖevi a mi ne tɔ ŋku ga mi wɔ na mi dodo ɖe le ɖe afi mía me afi aɖewo sɔ eya ta mi se be lɔlawo ƒe nyɔ ga kuma wɔ ne tso ko na tso kple wòtsi afi fiafia ɖe be na ke Women Council ana eha mi ne tɔ me ekema hamemegã Hope Oga ayi dzi na mi eye eyoma subɔla si na kɔ eyoma subɔla si ɖe kɔ by 11:15 ɛmi ya le dɔkɔkɔ ma ayi yi ɖe afi ma wònu abe kpe se wò la o eya ta Nsaka meeting bi a yɛbɛkɔ ama na bɔ mmienu a yɛbɛkɔ agya no ho na obi biara ɛkɔ a ɔmfa ne ngua a ɔtena so no baabi a yɛbɛkyerɛ wo no ɔde ngua no akɔ fi hɔ na wakɔ akɔtena. Mmakuo no bɛma yɛn nnwuma ɛsɛ ɔmo ma yɛn nnwuma wie a yɛn asafo panyin Hope ka ɛba bɛma yɛn kyerɛkyerɛ. Ɔno akyi no yɛn bishop Nametɔ ɔno nso bɛba abɛtoa so ɛna yɛn sɔfo pɔn sɛdeɛ mpɔ ɔno nso bɛdi wɔn akyi. Zion. Míaƒe dzi nenɔ Mawu ɖeka ƒe ŋgɔ. Amen. Ƒe sia ƒe míele Fiaɖuƒea tum. Míadoe ɖa kple du kple ŋusẽ. Afatsi woanɔ anyi. Míeɖo ɣeyiɣi vevie yi hiã na wò kpakple nye abe Mawu viwo ene bena míagatsi ama o alo míaganɔ ala eƒe ɣeyiɣia hã ɖe mɔa míaganɔ hama ko dzi o. Nu ka gblɔm mele na wò? Mawu viwo katã wokpɔtɔ eye womeganye ŋusẽ yi le Mawu si o. Elabena womegawɔ wo ɖokui gbedoɖatɔ o. Ame geɖe li fia ne wofɔ ŋdi woado gbe ɖa hã ezu dɔ. Ne wonyi mlɔ ge woado gbe ɖa hã ezu dɔ. Ne wododo ge age ɖe eme hã ƒe gbedodoɖa meyi o. Gaƒoƒo yiwo míedoa gbe ɖa na Mawu hã womekpɔe ƒe asixɔxɔ o. Eya wɔe be mía megbe me mi zɔ. Nu evelia yi kpe ɖe ŋue nye be míeƒo ne ɖe míeƒo Mawu dzi se. Ye míenya be ne míedoa gbe ɖa na mí wòsenɛ. Ne míebia nu ewɔnɛ na mía, ke gbedodoɖa anye nu xɔasi yi ke míalé ɖe asi ɣesiaɣi. Yɛdu mmerɛ a emu ɛɛden wɔ mu. Saa bere yi yɛ mmerɛ a ɛho hia me no mmienu paa. Esiane sɛ yɛn werɛ afi biribi, biribi wɔ hɔ a yɛn home bɔ agu mu, yɛtu no agyagyaa mu. Yɛnnyae ne saa koraa kwa, ɛma yɛkɔwura afe foforo mu na yɛka sɛ a ɛka yɛn anim a. Bisa wo ho sɛ ɛyɛ deɛ bɛn ade? Nea ɛyɛ no ɛno ne mpaebɔ. Yɛn mu bebree sɛnea yɛbɔ mpaeɛ, yɛasɔre ne yɛn kasa so mpo yɛbɛbɔ mpaeɛ no ɛyɛ nsɔhwɛ. Yɛkɔ yɛn adwumayɛ bi a yɛbɛbɔ mpaeɛ no ɛno nso yɛ manso. Yɛpie yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛno nso ɛyɛ ade bi nni hɔ. Yɛba ɛda mpo mpaeɛ a yɛbɛbɔ no ɛno nso ayɛ biribi a ɛwɔ tumi. Ɛno nti no ɛno ne nea ato kyema. Ɛsiane sɛ yɛn yɛwɔ no Awurade no nti na yɛhu ɛbo a ɛso sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ nti no saa adeɛ nyinara ayɛ adeɛ a aka akyire ama me ne mmienu nyinaa. Elabena míenya menya tso nye ɖevime, eye metsi ʋuu va ɖo egbea oa, le nyateƒea me amea, ne míesɔ le gbedoɖaƒe, ne wobe ame ɖeka ɖe do gbe ɖa, ɖe wova lé avu ame mamlɛawo. Elabena me sia ame ʋlim be gbɔgbɔ neto ye dzi wɔ amenuveve bena Mawu ƒe ƒomea. Gake egbea, eyi hafi míaƒe amedada DSP nadzo be nyɔnu ɖeka, ŋutsu ɖeka. Bishop la va do be nyɔnu ɖeka, nyɔnu ɖeka, nyɔnu gbogbo yawo. Megbɔgblɔm na wo be kesinɔnɔ nu nyui aɖe bu le asiwò eye wòge le asiwò ta enana ge be nàtsi ama. Woƒe bibia eye wɔna wò. Ƒo ʋɔ, wowɔ ʋui na wò. Di eye nàkpɔ. Na nuku le mewò abe Mawu vi ene. Ye nye gbedodoɖa. Ku ʋɔ ɖo be nàxɔ nua. Eye nàtsɔ akplae abe agbaza ene. Mmerɛ a mesua no ansa na m'ani bɛfi no, so sɛ yɛka sɛ obi bɔ mpaeɛ a, na deɛ dɔm nni adi hɔ na ɛbɛsɔ mpaebɔ no mu. Nti yɛbrɛbrɛ nkurɔfoɔ no ase ara ansa na baako a ɔbɛsom no asom abɔ mpaeɛ aba abɛyɛ sɛ obi biara ɛpɛ sɛ ne nhyerɛn anaasɛ n'ano bɔ no Awurade hɔ na nea ɛdɔm no pɛ no wayɛ ama wɔn. Saa honhom no ayera saa nneɛma no nyinaa ahyɛ dwuma wɔ me ne wo mmienu abrabɔ mu. Yɛkaa sɛ Yesu maame kaa sɛ ɔbaa baako ne barima baako mmɔ mpaeɛ no, ɛduu mmaa so no, na ɔso de n'ano ato. Yɛse ɔbaa, ɛfiri sɛ mmaa bebree na ɛwɔ dɛm ha no, yɛntumi mmɔ ana. Saa honhom no afi yɛn mu ɛ, saa honhom no ayera, saa honhom no adua afi yɛn mu. Ɛno nti yɛmmɔ mmɔden a yɛnhyɛ saa honhom no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛdua yɛn mu bebree. Na tɔmɔtɔmɔtɔ yɛ bɛ papa ka wɔ ahyɛ yɛ 3 6 na satana kata le mɔkpɔtɔ le mlɛdzewa ŋu eye woƒe ŋusẽ le gbedodoɖa ƒe kamewɔwɔ yi ke gbãtɔwo bla nu le eŋutia eka ata be yeaƒo ŋusẽ ma le asiwò eye wo hã le mɔ woƒo ŋusẽ ma asiwò eya ta wo hã ata ka ge gba be yeaƒo ŋusẽ yi ke wògbedodoɖa yi nye wò kesinɔnu anakɔ eye bishop ƒe afia tso ŋutsu katã nɔ nake gɔme se eŋugbedodo ƒe nyawo gblɔ be nu yi dzɔdzɔ ge yi nu yi naxɔ ade ƒe ama megbe ame geɖe menɔnɔ nyagblɔɖi yi gblɔm wole ɖi yi ke wɔ sudɔ wa ame ɖewo mi le wɔwɔ. Wɔ afi apem 786 mu, ɔtamfo ka ntam dɛ sɛ ɔbɛgye mpaebɔ honhom afi yɛn mu, na nokware nso ɔbɔ mmɔden asɔ wo tiri ase. Ɛno nti, anwummerɛ no nso, me ne wo mmienu bɛka ntam wɔ soro, na yɛabɔ mmɔden agye yɛn adeɛ. Sɛnea na Bishop ka yiedie nsɛm ɛka hyira nsɛm pa ase bɛwura mu yɛn dwom no ne dwom ayɛ ma so, sɛnea ɛbɛtumi anya no mpo ama hyira nsɛm a ɔka bɛba yɛ aba mu, ɛno nso ayɛ wɔ ase pɛpɛɛpɛ. Dɛmɛ yɛn no ne be makpɔ dzesi aɖe alo ɖiɖeka le mía me le eme ke wonya gblɔm vie ya nya ya le gbɔgbɔ mu o le kame kple ŋusẽ be yanyi be amen amen gake dzixɔse ma meli o eye keke yi hã wɔ ɖe ƒe kɔkɔwa ele mía me míeka ɖi míexɔ nuwo dzi sena o eya ta míegale ƒoƒo va se ɖe egbe gake eƒe ya egbea míeva be míanye dzixɔsetɔwo míanye be yewoa míake ɖi o eye míanye be Mawu subɔ mí la ŋusẽ aɖe le esi eye eƒe dɔlawo le nye míanyo kple ya afa me le míaƒe agbe me. Ɛberɛ a yɛka hyira nsɛm ɛka yiedie nsɛm bɛgu me ne wo mmienu aba wɔ so no, na adeɛ a wɔsɛ ne me ne wo mmienu aka ne sɛ ɛkyerɛ mu ayɛ mmerɛ mu ayɛ. Nanso adwene nni ho ho na yɛnni nea wɔka no adidi no, yɛakɔba ɛ daabi. Gyidi sɛ me ne wo mmienu bɛsrɛ saa honhom no, yɛbɛgye ne nyinara di na hyira nsɛm no nyinara yɛbɛgye ato a yɛbɛwura foforɔ no ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Omletɔ ye nye numadɔwo míetrɔ ŋku le mía ɖokuiwo ŋuti o eya ta wòle be míetsi alɔgbe. Numetɔ ya mísusɔ be míxɔxɔ ge eye míatsɔ wɔ aʋa ake ɖe ʋua me be ego yiwo katã woɖo ɖe mía ŋu, nu nyuiwo katã yiwo kplɔ ɖe mía ŋuti, nugblẽ yiwo katã woɖo ɖe mía ŋuti, me meʋã me ne meʋe tsi ma, eƒe ya ma le nyagblɔɖiwo nua míaxɔ wo. Nea ɛtwa so yɛ anitahɔ anaasɛ agyintahɔ. Ɛwɔ sɛ yɛma yɛn ani da hɔ ɛ. Enti nneɛma mmiɛnsa yi ho asɛm na yɛbɛka akyerɛ ɔno Awurade. Bɔhyɛ a yɛahyɛ afa yɛn ho, nhyira nsɛm a yɛka sɛ biribi biara a ɛyɛ yɛn deɛ ɛwɔ pono ase no nyinara, yɛbɛgye ne nyinara wɔ ɔno Awurade nti. Numɔbɔ be dɔ ma sɔ si o. Numɔbɔ be wòsusu me aƒu azɔ. Numɔbɔ be evia dzi gasɔ. Numɔbɔ be eƒe amegbɔgbɔ esɔ ɖe. Numɔbɔ be míwo katã dzi ne ɖa asiwò su ge le ƒe me. Yɛka yɛ sɛ nea wote sɛ Awurade no wo nsa bɛka. Hwɛ kwan sɛ afei wo deɛ wobɛwo. Hwɛ kwan sɛ afei wo deɛ wobɛyɛ adwuma ayɛ. Hwɛ kwan sɛ afei wo deɛ wobɛware. Biribi biara a ɛyɛ wo dea ne nyinaa nkuta wo. Wotame. Lotodzi o eye ase nu yi ke nyagblɔɖila agɔmedɔla woaƒe agblɔdzo yi le ŋuti be nàtrɔ na nu tre eye nànya nu yi ke nàƒoe le gbedodoɖa yi gbɔ nye la vevi la. Blemafoe, netie nea onyifo ka yɛfɛ ti yɛ wo, netie ne yie ne mo sɛ nea wotumi ɛde abɔ mpaeɛ. Nufiafia le amegbetɔwo ƒe nuxɔxɔ tso Mawu gbɔ ŋuti. Dzome 81 va se ɖe 89 ƒe akpa ɖeka kple 80 1926 1990 1980. Da gãtɔ si do ʋɔ ɖe amegbetɔwo ƒe nuxɔxɔ tso Mawu gbɔ ŋue nye ɖikeke. Da sia wɔlae nye amegbetɔ ƒe ketɔ Abosam. Ɖikeke nye nu dzimaxɔse, numadzramenu eye gbɔgbɔ sia tso futɔ la gbɔ. Wòƒo ɖe Kristotɔ geɖe me eye kpui la enye dɔléle ɖe ɖe ame kple eƒe wɔla dome. Ne eɖo ame me la, naneke medzea enu be enye nyateƒe alo ŋusẽ si awɔ nu geɖe alo bena wòate ŋu ahe nu tso Mawu gbɔ na ame o. Numaɖoŋuɖo ɖe Mawu ŋuti be ate ŋu awɔ esi kple kemɛ o alo be nane wɔwɔ le Mawu ƒe ŋkɔme si wòle be ame nakpɔ mɔ na be enye nu si ava eme la, medzea ame ŋu o. Gbɔgbɔ sia na be amewo ƒe nuxɔxɔ tso Mawu gbɔ to ame ŋutɔ ƒe kukuƒoƒo na Mawu me nu tsi kura. Gbɔgbɔ la vɔ̃ɖi ale gbegbe be ame ŋutɔ si le nu ƒom kple Mawu hã nuƒola alo gbedoɖatɔ la mexɔe se be nya la le ɖim ɖe Mawu gbɔ o alo Mawu ate ŋu awɔ yeƒe nya la dzi na ye o. Nyateƒe la, ne ame aɖe ƒo nu alo le gbe dom ɖa na Mawu la, Mawu sea nu eye wònye nyateƒe be nu si biam gbedoɖatɔ le la, Mawu ate ŋu awɔe hã bɔbɔe. Ke ne ɖikeke va la, exea mɔ na Mawu ƒe nuxɔxɔ la. Eya ta enye gbedoɖatɔ ƒe dɔ be wòaɖo ŋu ɖe Mawu ŋuti blibo. Mawu le nu kpɔm eye wònye nu siwo dim nèle, míele alo biam míele la ƒe Aƒetɔ. Enye kesinɔtɔ le míaƒe hiahiãwo ɖe sia ɖe me. Eya ta Mawu si wɔ nuwo katã la, míaƒe hiahiãwo gbɔ ɖe egbɔ fũu eye ate ŋu awɔ geɖe na ame zi ɖeka gake nu mevɔ le egbɔ o. Mawuvi ƒe afɔku sia dadavi etɔ̃ wònye ɖikeke, numaɖoŋuɖo ɖe Mawu ŋuti kple Mawu ƒe lɔlɔ̃nu mawɔmawɔ, vovototo le Mawu dzi. Mewɔ lɔlɔ̃ na Mawu o elabena míenyae be Mawu li vavã eye eyae wɔ amegbetɔ kple nu gbagbewo katã kple xexeame blibo la. Mato ɖe afima na esi enya fi míenyo kple nu ŋu o eye wonɔ asi kpɔkpɔ be gaƒoƒo nu akɔ tuma yi ŋusẽ ne ɖe ko gbɔgbɔtɔwo akpe nu agbagowo etɔ eye nàƒo nu tso wɔla gbɔ ye ya se eƒo ɖo kɔ eye taflatsi mísu ɖe asi eye míaƒo gbɔgbɔdodo la ka tɔ míatsi etɔ yawo míabia gbedodo la kɔ ado mɔ keke ye míabia gbogbo ɖe Mawu ŋu le nu sia nu bena míaƒe papa yi míeva míaxɔ nu enumake bishop ƒe nu ɖe agbalẽ dzi meƒe se eɖi ke ne ŋlɔ me egba do le wɔ me ne ŋlɔ fi tem ya eyi ne tem wɔ nyui ƒe nu yi ƒe fi tem ye le ekpa eme va. to rain or shine. Eya ta dze ɖokuiwo eye nàto ake sɔleme ƒe gbɔgbɔ nyɔnu kura. Kura yɛ kura yɛ no, odiyifoɔ ma wɔn bi du mmienu akpe ako ako ɛdɔ ɔhwɛ no ne dɛ ɛtɔ so nkoro ɛne 28 ebi da no ntɛm ekyinnyedi a ɛwɔ yɛn ho na saa mmea ho ɛwɔ yɛn mu wɔ mpaebɔ. Sɛ wɔbɔ mpaeɛ wɔ sɛ wɔn ti dɔ ɔbɛ awurade a wɔka asɛm akyerɛ no ma yɛn na so ɛ ɛna wɔbɛtie a wɔbɛyɛ ama wo. Ɛma anye no ho ɛni ti wɔ mu ekyinnyedi ho ɛmba mɛtoa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ wa sɛ nea wɔka yɛ no ɔno awurade wɔn te yɛ wɔ sɛ wɔnyɛ gyidie ɛwɔ nea wɔka yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ awurade ate a wɔbɛyɛ ama wo na wɔn ni wo kyim na wɔn anyɛ ni wo wɔ ɛda so wɔn ɛmfiri ɛbɛfiri wo so a wɔhwɛ kwan wɔ wɔn wo awurade ɛwɔ sɛ wɔnyɛ gyidie na wɔn awurade wɔ aso na wɔn bi biara a wɔhyehyɛ nneɛma no a wɔwɔ no nsa a wɔpɛ baabi wɔ ade kwadaa wɔ nneɛma no bebree wɔ ade kwadaa hɔ ɛno nti sɛ wɔbɔ mpaeɛ a nya gyidie ne nya ahotosoɔ sɛ nea wɔn nsa wɔ no awurade no wɔbɛyɛ ama no ne nyinaa wɔ hɔ ɛno ne nea wɔn kura ɔsɛ ne mu mmienu yɛ gyidie saa nneɛma mmiɛnsa yi ho apaeɛ ɛna ebi gyina hɔ abɔ ne yie ama wɔn no awurade sɛ ɔma yɛ gyidie ho no ahotosoɔ ho no ɛne daso ho no nneɛma yɛ ne saa nyinaa ho no awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ adeɛ a yɛnsa wɔ no awurade no wɔbɛyɛ ama yɛ yɛn sɛ ɔma yɛ nya ho dadeɛ sɛ obi atwerɛtwerɛ deɛ wɔpɛ sɛ wɔn awurade ɛyɛ ma no yɛ ɛwɔ krataa so na wɔn ni ma atwerɛ kɔ a wɔyɛ no a asafo bɛyi ma ne mu mmienu anya yɛn ho nte asɛ sɛ yɛasensan sensan saa nneɛma no mu nea gyidie no nya ahotɔsoɔ ɛma nyɛ ne mu mmɛtena wo gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ nea a wosensan nea a wofrɛ nyinaa no wɔn nsa ɛbɛka no nyinara a wɔn awurade no wɔbɛyɛ ama no. Láti ní ìjọba ti gbọ́ ọ̀tọ̀ pé. Satana do be yeana wòge ɖe hama me yeaxɔ ŋusẽ le mía si ale be kadodo yi ke anɔ mí kpakple Mawu dome na do ɖa mie kuku ɖem na wò le zã ya me yi ke míeƒe kpe ga kuku ɖem ɖokuibɔbɔtɔe be nana gbɔgbɔ ƒoɖia na do go ɖa le mía me ale be míagagbugbɔ mía ɖokuiwo adzi ado gbe ɖa xɔse nanɔ mía si be nu yiwo gblɔm mí la ava me eye ne míegblɔe hã madzidzi mɔa wòsu mía sie eye wɔe be hama kaka. Egblɔe be le dɔlɔƒe ƒe megbea, hama ama ɖe teƒe vovovowo. Míesi gake míeva xɔ Satana ƒe awu do ma hama ɖe akpa vovovowo me. Elabe gbɔgbɔ kɔkɔea mele mía gbɔ míate ŋu ade dzesie be mí malɔ̃ aɖe mɔ be nu yewo va me o. Eya ta míeɖe kuku na wò, na tɔtrɔ nava ale be míaƒo koko ado gbe ɖa axɔ nu le asiwò. Yehowa, míebia wò, wòe na mí ne míakafu to viwò lɔlɔ̃ Kristo dzi. Amen. Míaƒe dzi nanɔ nye Mawu Fofo la, Mawu Vi la, Mawu Nyateƒe la ƒe Amen. Apostolowo ƒe nya na mɔmɔ ese da nye kɔkɔ nenema mawu ko nyɔ na míaƒe eƒe ti kɔkɔe ɖe koe ma gake eya menye wɔwɔ na mi mawu gblɔ be na le dzododoa me teƒe dziwɔlawo yi katã ele ŋgɔ ne gbɔ gbɔgbɔ ya dzi ye la wole ƒe ko eya ko wòva to dzo na mi be yeato ŋusẽ mi eya ta nɔvi mi míetutu ɖe la tsitre eye míade ese ya dzi wɔwɔ elabe ye dzi wowɔna ʋɔnudrɔ̃ na mi le. Ɛnanom ahyia mu wɔ fufuo mu. Awurade asɛm no yɛ fi n'afɛ. Fiase n'ahyɛseɛ aba bɛsi nnɛ. Ahɛsima kakraa bi anasɔhwe kakraa bi yɛ ewura fufuo mu. Nea Awurade yɛ ma yɛ no, yɛntumi amfa ne nan ase ama no. Yɛatena asoasoa yɛ nketewa yɛ nna wɔ mu otu nyinaa saa de ba abɔfra mu. Sɛ wɔn san ka nneɛma yi. Nea wɔn nneɛma yɛ nyɛ ama da ama no. So mene mmienu nim sɛ yɛyɛ asomafo. Apostles bi kyerɛ asafomma ɛyɛ asomafo. Yɛsoma yɛn ɛwɔ soma bi mu sɛnea ɛbɛyɛ yɛn ne yɛyɛ yɛnsu ne yɛn ba ɛbɛda wɔn mu Awurade akyi ɛbɛma nsuo sɛ Nyame wɔ hɔ. Yɛbɛda wɔn mu Awurade ase ɛwɔ biribi biara a yɛbɛyɛ mu. Ɛsiane sɛ sɛ ɔno Awurade ba a, soma no a wɔsoma a yɛn no akontaa so nsɛm ɛna wɔbɛbisa yɛn. Sɛnea ɔsoma a odiyifo a odiyifo baa ne hɔ no wɔde esi wɔn no Awurade anim sɛ ɛne ne anim diifo do na ɔde si wɔn a yɛn no. Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛnante wɔ sɛnea wɔn no Awurade pɛ. Awurade kɔ yɛn nsɛm su a wɔn yɛn a ne n'ani agye. Ne sɛnea odiyifo kyekyɛ yɛn no, ɔno nso wɔ so a na wɔn nso ho yɛ pɛ na n'ani agye. Nkɔmhyɛ no sɛ dɛn na yɛyɛ sisi. Nea yɛyɛ nyinara ɛnyɛ ama ho. Nti mene mmienu yɛbɛtoto asrɛ wɔn no Awurade. Atoto asrɛ no wɔ nyinaa hɔ so ɛ sɛ wɔn ho yɛn ho. Botae ne sɛ wɔsoma yɛn no sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ ɛno pɛpɛpɛ. Sɛnea Daniel no David no Abraham no ɛyɛ to hɔ a wɔn ti ɛda hɔ. Hebrifoɔ mmerantewa mmiɛnsa no nso wɔkɔyɛ abakɔsɛm agya wɔn die no. Wɔkasa ho nnua no mu mmienu mu ɛ. Wɔn mmerɛ a yɛgyina hɔ wɔ saa mpa yi sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛyɛ bi. Ɛsɛ sɛ soma no a yɛsoma yɛn no ɛno ho abisa ɛno ho ayi ɛna yɛn mmienu ɛkɔ ano. Eya ta nɔviwo mesia gbɔgbɔtɔ nàɖu kpetsi gosinene tɔgbi o. Sebe nànya bena woɖo ye gbɔ ɖe ɣeyiɣi ke o. Eta woƒe ŋkaka wòna woŋlɔna gosinene nɔwɔ ba gosinene tɔgbi nɔwɔ. Nɔnɔme tɔgbi nɔwɔ nublanuikpɔkpɔ tɔgbi nɔwɔ. Eya ta nɔviwo mina míatã míatu atsitre eye míaɖe kuku abia ŋusẽdodo ya be Mawu akpɔ ne nyɔ mí bena míawɔ ɖe se kple ɖoɖoewo dzi mana gba ɖe ga míawo míado dzi kple yayratɔwo. Me nyinaa yɛbɛgyina hɔ ɛ. Na yɛbisa yɛ wɔ sɛ nea adwuma bɛn na wayɛ. Ahofama adwuma bɛn na wayɛ. Yiedie adwuma bɛn na wayɛ. Adom adwuma bɛn na wayɛ. Gake míegbe wò seawo katã dzi wɔwɔ. Ne míeva wò ŋkuwo me, míagblɔ mía tɔwo nu taŋtaŋtaŋ zã. Aŋlɔ tɔwo ya be míele kuku ɖem be tso katã natsɔ kɔ ke míaƒe nuƒe Mawu. Tso egbadzia, nana be míanɔ wò sewo kpakple wò ɖoɖowo dzi wɔm. Míawɔ wò lɔlɔ̃nu hafi míanɔ mía tɔwo hã biam o. Ne nàwɔe na mí geɖe tso fia ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Mawu ŋusẽwo katã tɔ dziƒowo kple anyigba wɔla, míeda akpe na wò ɖe gaƒoƒo ya ta. Dɔ yi le dɔ mí ɖe ɖa xexea me ne nye nyaɖefiameviwo be míaƒe kpɔɖeŋu anye kpɔɖeŋu ne xexea me katã ta ebu le mía me. Le gaƒoƒo ya mí gale bia wò be nɔnɔme alo dɔ gbedɔ yi le dɔ mí be míava nyea le ƒe yeyea me míage ɖe fia kpe de mía me. Ye afi sia afi míado ɖa na gbenyo alo nɔnɔme nyuitɔ ya ke le dzidzi tso gbɔ be nanɔ mía mea nanɔ mía me ɖa tso fia se ɖe mavɔ me. Mída akpe nɔ wòe na mí to míaƒe Yesu Kristo do gbe ɖa. Amen. Amen. Mawu wɔla ŋusẽwo katã tɔ. Tɔwòe nye bubu kafukafu ƒe dodoɖedzi le wò kpɔkplɔ ƒe takpɔkpɔ dɔ yi wɔm nèle la mí katã. Míegada asi, míegakpe ɖo asi nukpɔkpɔ ya nègana mí katã. Oo Fofonye, míedze agɔ dziwò. Eya ta míeɖe kuku be nàkpɔ Yesu Kristo ƒe ʋɔ eye nàtse ke mí. Ègbe ke hafi míage ɖe ƒe yeyea me, nàɖɔli fu na mí eye nàdo ŋusẽ mí bena míawɔ wò sewo kple wò ɖoɖowo dzi abe ale blematɔwo wɔe na wò ene. Mawu míeɖe kuku na wò, amenuveve ƒo ƒu mí ɖe afia heɖi na mí tso fifia va se ɖe mavɔmavɔ me le Viwò Yesu Kristo ŋu la katã. Amen. Ta Yeshaya míeƒo nu nyuiwo tso Mawu gbɔ. Amegbetɔ gbɔgbɔmeŋee wɔ kɔnta dedetɔ gbeawo tɔgbi alo míaƒe ŋkaviwo. Míeƒo nu nyuiwo tso Mawu gbɔ. Ele be míawo hã míawɔ nane ne Mawu ne míaƒe nenema ko le ɣeyiɣi sesẽ ɖe sia ɖe hã enya ale nàsrɔ̃ kpakple Mawua eye nàka ƒo le tetekpɔ me aɖu dzi. Eya ta Luka ƒe 10/10 aɖo ŋku dzi be ne nu kɔ Mawu gbɔ, nu kee hã yeawɔ anɔ dzidzɔ dom nɛa? Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe na wodo dzidzɔ nɛa? Ekpɔ ŋusẽ na ewɔ nu nyuiwo na. Eya ta míe be yeawɔ nu ado dzidzɔ na Mawu be yeawɔ nu nyuiwo ŋuti dɔ abe subɔla srɔ̃tɔ, subɔla sẽŋutɔ Yehowa ƒe dzi. Nnipa ne nneɛma ahorow pii fi hɔ nom Awurade hɔ, dɛn na wode ne si hɔ nom Awurade anan? Míaƒe biabia nuŋɔŋlɔ míeŋlɔ xɔxɔwo na re. Nsesan yi wɔn a yɛtwerɛtwerɛeɛ no, wɔn bɛnenam agyegye ne nyinara. Yɛde nneɛma ahorow pii fi hɔ nom Awurade hɔ, dɛn na ɛyɛ yi si n'anan? Hiob sɛ, ɔno de nneɛma ahorow pii fi Awurade hɔ a, dɛn na ɛyɛ? So sɛ woyɛ Awurade yɛ adeɛ ma wo, na woamma n'ani annye a Honhom Kronkron nso ani nnye, nea ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma wo no, wɔnsan ntɔ nkɔ so nyɛ mma wo. Nti nea ɔbɛyɛ ama wo biara, ɛwɔ sɛ wobisa wo ho ɛ, wɔ mfe 2024 yi mu no, da biara nea ɔno Awurade bɛyɛ ama wo biara, hyɛ no nso ɛ, na fa ɛho ayeyi ne ho nnaase ma no, sɛnea ɛbɛyɛ a Honhom Kronkron ani bɛgye ɛ, ɔbɛtɔ kɔ so ayɛ nea ɛsom bo ne nea ɛkyɛn so ama wo nso. Yɛn somfo, yɛda wo ase. Míaƒe dzi namɔdzo ƒe Mawu la, ɔme ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Takpela veviwo. Nu ɖeka nyaɖeɖe hame gbam ye nye ahasi, ahanono, liʋiliʋilili, alakpa. Nye kpakple nye kuku ɖe le Mawu ɖe gbɔgbɔ yɔ ta. Ɖetugbivi aɖewo wotso wo be yewoagbã ƒe ɖe yewo tɔ alo yewo dada nyɔnu aɖewo. Nyɔnuwo lé hehe ɖe gakpɔ enye yaza ya ma wova zu bishop. Egbea gbɔgbɔ gaƒoƒo vi aɖe ne míage ɖe ƒe yeye me. Míaɖe kuku ɖe Mawu be neɖe gbɔgbɔ ma ɖa. Ɖevi aɖewo enutsitsi ŋkegã wokplɔ ame tsitsiwo ɖo. Menyo o. Nu ma wɔwɔa aƒe gbã ŋutɔ ɖokui o. Etsi madze be ƒe akple ɖe mía ɖokui o. Míaɖe kuku ɖe Mawu le gaƒoƒo ya me be gbɔgbɔ ma wa neɖi ɖa ahanono amegbetɔ nanɔ ha ƒom. Meganye nu yi wɔm wole o. Akpati nenɔ ha le ɣeyiɣi ma me o. Mawu ƒe. gbɔgbɔ do ɖe dziwò. Woxɔ gbɔgbɔ. Afi ka ɖim wò luʋɔ le? Ŋutilã ƒe kutsetse vɔ̃ɖi la, Yehowa naɖi ɖa le mía me. Meɖe kuku, míado gbe ɖa. Ɣeyiɣia ƒe dede ta míawɔe kpuie nenema. Gbɔwò ko Yehowa míanɔ. Tsitsimewo katã ƒe Aƒetɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo Fofo kple míawo hã mía Fofo, le gaƒoƒo ya me, míeto ŋeŋe manyagblɔ yɔ be nàkpɔ na mí ekɔkɔ vie ko míage ɖe ƒe yeye me. Yehowa Mawu, mínya wò dukɔ gbã, eya ɖe fia tro ko nya ɖe fia hame ya, nya ɖe fia hame asu ŋu nyɔ. Yehowa Mawu, míeɖe kuku nɔ le gaƒoƒo ya me. Míaƒe tawo le aku na wò le gaƒoƒo ya me. Míebe fofo míaƒo ahasiwɔwɔ ƒe gbɔgbɔ ɖa. Ɔke tsatsaƒu kple gogloƒe ke. Yehowa, xɔ ahasiwɔwɔ ƒe gbɔgbɔ ɖa. Ɖika le nyateƒea hame bliboa katã me. Tso kplɔlawo dzi va se ɖe ɖeviwo dzi. Yehowa Mawu, ŋutsu kple srɔ̃ ɖe adzɔgbe na wo nɔewo gake kpɔnu ka be zɔzɔ me. Ewɔe be wò gbɔgbɔ kɔkɔe tsona le wo gbɔ. Aɖatsi kple aɖuɖunuwo tsi aƒewo me. Xɔnametɔ le gaƒoƒoea me to wò nuɖusibɔ ma ɖe dzi. Nàxɔ ɖe nyɔnu ƒomea, nàxɔ ɖe ŋutsu ƒomea, be ahasiwɔwɔ ƒe gbɔgbɔ nato ɖa le nyateƒea hã me. Ewɔe be vɔvɔ̃ ɖeke megali o. O ekototɔwo koe nye dɔdɔ me le enu manyomanyo wɔm. Yehowa xɔ na mí. Yehowa xɔ na mí. Le gaƒoƒo gaƒoƒo vi akpɔtɔ míaɖo liƒe yeye. Yehowa tso dzɔdzɔnyenye nàtɔ na mí. Ahanono, alakpadada, liʋiliʋilili. Yehowa Mawu, míebia le gaƒoƒo yawo me be tɔgbɔ gbɔgbɔ yawo katã. Yehowa tso nyaɖeɖefia hame gbe. Yehowa tso nyaɖeɖefia hame gbe. Ale nyaɖeɖefia hame ya enye atsyɔ ne xexea me katã. Míebia be le eƒe gbɔna ma nana atsyɔ ma naganɔ mía dzi. Yehowa ge ɖe mía viwo me. Ne sidzedze mía viwo, ne mía viwo naƒo ŋku anyi be fofonye ahasiwɔwɔ, alakpadada, ahanono, gbogblẽ ame dome. Menana wonyia wò fiaɖuƒe ƒe dome gbeɖegbeɖe o. Aƒetɔ Yesu, ve mía nu nàtso ŋeŋe manyagblɔ me, nàxɔ nya ɖe mía nu, akplɔ ɖe mía nu, afia nu mí be tsi mía nu naɖo mía si le wò ŋkɔ kɔkɔe la ta le Kristo me. Amen. Míeda akpe ɖe gbedodoɖa tɔxɛ ma ka nyateƒe be ame ɖe tsi gama eva tukui le ŋkeke eye gbedodoɖa ɖe enu zɔzɔ menyo vevietɔ hameviwo ɖe adzɔgbe le hame ya me eye wodo ekpɔtɔ yi. Fia Yehowa mete dzi o. Eya ta Yehowa Mawu ƒe gbɔgbɔ nanyi ɖa eye mí katã míanɔ kɔkɔe zazɛ̃ ne Mawu. Elabe gbɔgbɔ Mawu hã na míayi Mawu Fiaɖuƒea me. Míeda akpe na subɔla Sɔsɔ. Azɔ míegodo be fifia ame sia ame nakpɔ zikpuia afi ye hamemegãwo efia ɖe be míanɔ le ɖoɖo tɔxɛ ma abe ale míenɔ le ɖuɖuzã dzi eto tɔ. Míaganɔ nenema pɛpɛpɛ ƒe sia ame eye nànɔ wò ŋku nakpɔ dzuɔ míayi ɖe afi ma ale be ne míayi aƒo nu ne Mawu tso nya ɖe nefia hamea kple mía ŋutɔwo le gbedodoɖa ɖe kɔkɔewo ŋuti. Yɛn nyinaa yɛbɛkɔ akɔtena baabi a yɛbɛtena a w'ani bɛkyerɛ agya no na yɛbɛbɔ mpaeɛ akasa afa yi kyerɛ asafo no ne wo ankasa ɛne sɛ nyinaa. Bubu kafukafu ƒe dodoɖedzi na wo ɖa le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Awɔ ɖe sia ɖe na míanɔ hama dzi. Awɔ ɖe sia ɖe na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Yesu wɔ nu sia nu na. Ela wɔ nu sia nu na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Yesu wɔ nu sia nu na. Ela wɔ nu sia nu na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Yesu wɔ nu sia nu na. Ela wɔ nu sia nu na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Yesu wɔ nu sia nu na. Ela wɔ nu sia na. Awɔ ɖe sia ɖe na. Amen. Teƒe la lɔlɔ da akpe na Mawu wɔla be ana dzo edzo yi nye agbegbɔgbɔ yeye edzo yi nye ŋusẽ edzo yi nye Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ edzo yi nye ŋuɖɔ be nakpɔ to ƒe akpe ve bla vɔvɔ na ame da akpe na Mawu eye nu yiwo katã ne bia ne hiahiã ŋutɔ gbɔ nu yiwo ne bie le wò ŋkume nɔnɔ ŋkeke adreawo katã ma na gbogbo ŋku aɖewo dzi nɛ be Yehowa nawɔ wo na wò to edzo ya dzi. Anuanom adɔfo hwɛ wɔn Awurade ase ɛwɔ egya no ho. Egya ɛyɛ nkwa foforɔ yi, egya ɛyɛ nimkɔ, egya ɛyɛ denhyɛ. Hwɛ wɔn Awurade ase sɛ egya no ɛhyɛ wo den yɛ mfa nwura 2024 mu. Nea a wobisa wɔ asɛmpɛsɔ no nyinara no, hwɛ ne nyinara kyerɛ wɔn Awurade. Le ɖoɖoe zizi me le yi me wo ŋkuwo dzoa kpɔ le nu ƒom na Mawu. Yehowa mía Mawu ŋusẽwo katã tɔ. Míeda akpe na wò be nana míege ɖe wò aƒe me na wò be míaƒo nya vovovowo kple akpedada fũu. Fofo see eye nàtɔ na mí, aɖo nyawo katã na mí. Míakpɔ dzidzeme blibo ƒe akpe ve blaeve vɔ ene. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ƒe yometsitsiwo katã li. Yiwo katã wò ta, yiwo katã nye fuɖenamewo, dɔléle ƒe. Yehowa nye Mawu ŋusẽwo katã tɔ. Eyae nye míaƒe nya tɔxɛwo míede dzesi ɖe agbalẽ dzi be míatsɔ de dzo ya me. Be wòate gbɔwo na mí kaba eye nàdo wò fɔkplɔsiwo ana nuɖoɖowo mí. Míeɖe kuku. Ewɔe wɔ mí, enye mí nyo na mí eya eyawo míede dzesi. Bubu yiwo nènya wodze na mí nàtsɔe kpe ɖe wo na mí be míade blibo le nu sia nu me, gbɔgbɔ kpakple ŋutilã me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Yi nuƒoƒo dzi kple Mawu. Ame aɖeke megawɔ kuvia o. Ƒo nu kple wò Wɔla. Yɛnkɔ kurom ara ɛmmɔ mpaeɛ no, mobia nyɛ akwadworɔ ne Onyankopɔn ntam nkitahodie, ɛne nyinaa kyerɛ wɔ no Awurade. Ɖo ŋku srɔ̃wò kple viwòwo dzi. Ɖe kuku ɖe wò ƒometɔwo, vevietɔ ke yiwo menye Mawu o, wogale viviti me. Ɖe kuku ɖe wo ta. Kae wo kunu ne wo mmɔfra yi, titiriw w'abusuafoɔ a wɔnnim ɔno Awurade a wɔsan nante esum kabii no mu. Mawu gã ƒe dzidede, míaƒe fia ƒe dzidede, musukuha ƒe dzidede, dede. Agbe, lãmesẽ, ŋusẽ na woƒe nu kple ha la le Mawu ɖeka ƒe ŋkɔ me. So mavɔ yi ɖe mavɔ me. Neva me loo. Esɔma, egba, woɖo afɔ nu xoxowo katã dzi. Teteɖetɔwo wotsi afia. Ŋgɔgbe mayimayiwo wotsi anyi. Dɔlɔlɔwo ko seɖeƒe. Nu sia nu yi ke nye fuɖename le wɔ gbe ma, woɖe seɖeƒe nɛ gba. Eya ta tɔwò koe nye dzidzedze. Edzedze. Baba dzidzedze. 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 Edzedze. Dzidzedze. Agbe, lãmesẽ, ŋusẽ na woƒe nu kple ha la le Mawu ɖeka ƒe ŋkɔ me. So mavɔ yi ɖe mavɔ me. Neva me loo. Mebena ɖe woƒui eɖi hã wòsrɔ̃ gbe ame vivi mo ɖe eza gɔme ŋdi ya lɔlɔ sɔŋ ŋutifafa sɔŋ viwo ma me to me to ŋusẽ mo ɖe ase ŋu viwo ma me gbalẽ nya mo ɖe anya gbalẽ dɔ ma le dzidzim ƒe nagbɔnagbɔ me gbogbo ekpɔ ge ŋutsu ma dzim nele nyɔnu ma dzim nele esrɔ̃ ma dzim nele be yeadzi ɖe egba etsɔ nyitsɔ abiegbe miado ɖe Mawu ŋkume aɖe srɔ̃ eya ta dzidzedze dzidzedze. Dzidzedze. Anyigba ma dzim nele wo hã ebe yeaƒle ʋu wo hã ebe yeatu xɔ moto nenɔ ye si gasɔ nenɔ ye si yeaƒu stɔ yeadzra nu nu sia nu yi ke dim nele ne biabiam ƒe gbogbo aɖewo nye ye last stop akpɔe. Axɔe. Eya ta tɔwò ko nanya dzidzedze. Agbe, lãmesẽ, ŋusẽ na woƒe nukpɔla la le Mawu ɖeka tɔ ƒe ŋkɔme tso mavɔ yi ɖe mavɔ me neva me loo. Mida akpe gã Migavɔ̃ o, elabena nye la meli kpli mi. Womegatsi mi o, elabena nyee nye miaƒe Mawu. Mali ke mi, makpe ɖe mia ŋu, eye matsɔ nye xɔname ƒe nuɖusi aɖe mi. Kpɔ ɖa na vava me towo te ɖa, eye togbɛwo la ƒe hã la, Yehowa ƒe amenuveve mate ɖa tso mia gbɔ o, eye eƒe ŋutifafa nu ye wòbla ɖe miaƒe agbe dedinɔnɔ ƒe amenuveve ƒe kpɔnua ɖeke mado ɖe eme. Yehowa neyra mi wòakpɔ mia dzi. Yehowa nekɔ ŋkume ɖe mi wòave mia nu. Yehowa netrɔ eƒe mɔ ɖe mia gbɔ, eye wòana eƒe ŋutifafa si sɔgbɔ mi, ana mianye nugɔmedzela, edziyila kple nuwula nyuitɔwo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ŋutifafa na mi. Neva me na mi nɔ ŋudzɔ. Elabe. Amen. Na woe na miawo hã. Mido dzi. Xɔse. Amen.